Purba, tulang nami Sigiro, bona tulang nami Lumahorbo, tulang nami Sidauru, nang saluhutna hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, ndang na pola mangoli sahat tu raja i. Tinggal nami, molo tung sisada horbo pe raja i, las ma roha nami pinasahathon ulos holong tu bere nang pahompu. Songon i ma joujou nami tu hamu saluhutna hulahula nami. Jadi, sahat ma tu raja, tolong maju buka. Iya. Jadi hita tulang Purba. Lalu masalah hita partingkian, naeng pasahathon ulos holong tu keluarga, tapi memang kita berbicara. Jadi, semangat nasional yang berbicara, kalau Jadi, raja, tulang nami, seluruh masyarakat, raja. Songon i ma di hita tulang Sigiro, hulahula na marhahamaranggi, Simanoro, Simanoro. Asa tutu ma hita, asa tutu. Jadi, wah, iya, sudah sudah, wah. Masyarakat Amerika, di Jakarta. Ayo, siapa kamu, siapa-siapa, baik? Hah? 5.000, 10.000. Dua ulak ni ulos setengah. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta di bagasan tingki on. Na parjolo sahali, mauliate tu hami, tu hamu raja ni pamoruon nami, saluhutna. Di hami sian sada ni hamuna di bagasan ulaon ni bere nami Jakarta. Sian hita tutu, lam tu sadana roha ni saluhutna, bagasan ulaon nami. Na paduahon kepada bere nami. Jadi, kalian berdua telah menerima pemberkatan dari gereja melalui hamba Tuhan. Satu pesan yang Tuhan ingin saya sampaikan, bahwasanya pemberkatan pernikahan itu dengan sekolah itu hampir sama dan hampir mirip. Tapi ada perbedaannya. Satu perbedaan, kalau di pemberkatan pernikahan itu yang dikasih duluan adalah ijazah. Artinya ijazah itu sudah kalian terima dari melalui hamba Tuhan, yaitu sudah pernah. Artinya kita perlu belajar, belajar, dan belajar, menjadi belajar terus. Karena di dalam setiap rumah tangga, di dalam setiap yang sudah menerima pemberkatan pernikahan di dalam rumah tangga, itu sudah boleh dikatakan tidak ada yang lulus. Itu perbedaannya dengan sekolah. Kalau sekolah, kita dituntut dulu dan diajar dulu, digembleng dulu untuk belajar, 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 lalu kita ujian terakhir menerima kelulusan. Itu karena itu, jadi, di bagasan on, di hamu bereku berdua. Asa, kemudian, kemudian, bere, baik-baik ya. Sama mertua, sama mertua. Anggaplah bahwasanya mertuamu ini adalah juga orang tuamu, tetapi tidak orang tua yang melahirkan. Karena mertua itu juga adalah orang tua. Kalau kita Simalungun, simatua boru itu adalah namboru. Namboru itu dibilang, kalau sudah taparumaen, itulah menjadi tungkot parumaen i do tungkot dia. Itu artinya, makanya, tulang sayangkan, supaya baik-baik na so matua, angka sumatua itu menjadi orang kaya. Jadi di sini kami banyak, godang do hami dison, mauliate tulang, ompung, godang do hami dison saluhutna, ima na songon mamboan parbue ni holong nami. Alai dalan nami dope be tu Tuhanta marsiajar nami do, asa anggiat marhitehon ni pemberkatan pernikahan hami. Asa anggiat hite nami on marhite ulos na jangkapmu. Asa anggiat nami on songon tangiang nami, songon rencana ni saluhutna keluarga, tarlumobi ma rencana ni Tuhan. Unang adong di luar ni ari hata manang na so hata sibutuhon ni keluarga, tarlumobi ma tulang, tulang, saluhutna. Jadi ima sidohonon nami tu yang terakhir, tulang kata. Jadilah keluarga yang sayang akan Tuhan, dan jadilah keluarga yang berbahagia di setiap saat, apa pun dan bagaimanapun dan siapa pun. Artinya, apa pun dan bagaimanapun nanti keadaan suamimu pulang dari luar, sambut dengan senyuman, sambut dengan sangat manis. Itulah yang memberikan suatu kebahagiaan kepada keluarga. Oke, ya. Jadi, kita tidak banyak lagi, ya, bicara, ya, karena ini juga waktu. Jadi, na songon hata nami, songon hata ni Ai inangta ni dia dua panggilan. Ada hujana na sian malangka na sian na dua panggilan nami. Sai hujima. Alhamdulillah, raya ibu aku kami makan. Sai tubu ma bere na sian anak na gabe pangajaran. Ai na to. Horas na satumba ibu aku Jakarta. Horas na rumah tangga na sian na dua, dohot si Magalo pamasu-masu, sai itu pami. Ayo, masyarakat dulu. Jadi, uang na sian panusi nami. Santabi, santabi, raja nami, raja ni hulahula nami. Tarlumobi tondon nami Purba. Las roha nami di angka bola nang hata pasupasu na pinasahatmu tu hela dohot boru nami. Raja nami, pinaing rohamu pasahat tangiangmi marhite ulos holong na pinasahatmu tu hela dohot boru nami. Tamarna raja nami, dung simpul pasahathon ulos i raja i, ndang ro dope hami tu adopanmu. Alai raja nami, dos ma rohanta ala mamereng partingkian do. Molo pe di inganan nami raja nami, dipasahat hami songon somba-somba tu hamu tulang nami nang raja nami, hulahula Purba. Kebetulan nami, las ma roha ni raja i. Malas ma ulu kondo. Malas ma ulu. Ini kami raja nami, maksud dak buruk yang dimaksud dari raja. Dak suka ulu kami nasahat ni geleng i. Kata be. Sonai khusus tu bangsa siap tentang nami Purba. Asa dengke pora-pora ninna, purung-purung, dengke salang banua. Horas ma ganup sian tondon, hana di boru pe, age lam mahua. Paling na sian ma musikna. Iya, buat na sian musik nami. Buat na sian musik nami, naro kursu.